Parkopahar Soil Conservation Independence Summit along pherangke amei kepha. Rongplimplam Dillai lapen Hidipi ahavar along tovar kaselamji aphan long-ik kangpupon. Rongplimplam Dillai lapen Hidipi ahavar along tovar kaselamji aphan long-ik kangpupon. Pini niphai nerkep arni Arkoi achiklo lakha 21 Borjan constituency kaparlo Rongplimplam arong pen nangchengsi Dillai Hidipi ahavar along rong arlo atovar kaselamponji aphan Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-ik kangpupon. Lapen Dillai ahithi aphan kepatheponthuji aphan ta long-ik ingpuponthu lapen memorandum alo pusitame pi pajirdun. Borjan Hidipi pen Hemari Bey report, North East Peng News. এই বৰজান সমষ্টিৰ কাৰণে, বিশেষকৈ আমাৰ বোকাজান LA সমষ্টিত, এই সমষ্টিবিলাকৰ যিবিলাকৰ ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আৰু লগতে ইয়াত স্থানীয় ৰাইজে যিবিলাকৰ আগৰ পৰা বহুত দিনৰ পৰা দাবী কৰি আহিছে, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, RCC ব্ৰিজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, মাৰ্কেট শ্বেডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি আছে। আমি ডক্টৰ নোমল মমিনৰ লগত একেলগে আজি উদ্বোধন কৰা কথা আছে। তেওঁ গুণ উৎসৱৰ কাৰণে তাত আছে, তেওঁ ৰখি আছে, বেলেগ বেলেগৰ কাৰ্যসূচীত তেওঁ অংশগ্ৰহণ কৰিব। গতিকে ইয়াত স্থানীয় বৰজান ৰাইজে দাবী কৰি আহিছে যে ৰংপিমপ্লামৰ এটা RCC bridge লাগে বুলি কৈছে। সেই RCC ব্ৰিজৰ আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। আমি 6 মাহৰ ভিতৰতে সেই কামটো সম্পূৰ্ণ কৰিম বুলি কণ্ট্ৰেক্টৰে আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে। তাৰ লগতে সমান্তৰাল হিচাপে সেই RCC ব্ৰিজটো আকৌ আমি তাত ব্লেক টপিং কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত আজি মই ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত ডিলাই বোজাইৰ পৰা মন বাহাদুৰ চেত্ৰী সেই ৰাস্তাও ব্লেক টপিঙৰ ৰাস্তাৰ কাৰণে আজি আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। আজি ডিলাই সেই মাৰ্কেট কমপ্লেক্সো বহুত দিনৰ পৰা ইয়াত দাবী কৰি আহিছে। সেইটো আজি প্ৰপ'জাল দিয়াৰ পিছত, কণ্ট্ৰেক্টৰ আৰম্ভ কৰাৰ পিছত আজি আমি আনুষ্ঠানিকভাৱে আজি উদ্বোধন কৰিব সক্ষম হৈছোঁ। এনেধৰণৰ বহুত জেগাত এনেকুৱা আঁচনি আছে। গতিকে আজি বৰজান, বিশেষকৈ বোকাজান LA সমষ্টিৰ ৰাইজৰ কাৰণে এটা উপহাৰ দিবৰ কাৰণে আহিছে। হ'ব। Kedamtang niphai phli Arkoi achiklo Parkopahar Soil Conservation Independence Summit along chokomar atum asai kacheklemkle aphuthak isi lamki keklangpon aphuthak chokomar atum pen tongsekot pherangke aphan kepha padopo. Bangso along alanglitum pen kaningje ateng pulote bangso arni alanglitum field duty chedam labajok office along majok ta avedet ason thekponlo. Lasi laso aphuthak alanglitum lamklar chipipon. Lapen labangso ahut along alanglitum pen sai ahem kadure aphuthak akehai EM Prabhat Chandra Taro aphan tongsekot pen sai hem nangkekimpiji aphan ke kachiningri padopon. Socheng Dhenta pen Davidson Kramsa report, North East Peng News. Kardom, pajirlo kardom. Nelitum non nanglitum aphan nangkachophai nangkok alamthe ke lapu henlo. Je 4 tarik arni keklang alam aphuthak si nelitum lamklar kachipiji pulo. Je bangso arni nelitum staff avepin inut ta pu alam si alanglitum media pen news along paklangponlo. Lasi lapuson ke nelitum aphan nongno nangjo ke chokchedetlo. Komane alangtum aphan kethan kechokche lone, misguide lone chinidetlo, nelitum ke continue dak staff kedo. Dak staff pusitame 4 grade pen field staff do. Field staff atum abangke kaike mata site kechedam nang ta do. Laso arni ta si laso thanglo, site kechedam ahut si alanglitum kevang lapuson lo. Lapen ke dak so office arlo ke kam do, de kam klempo, kali pulotangte staff do abang quarter alongsi chedo deti. Lasi so arni ta quarter alongsi do, pu alangli do, Ronghang asangho. La alangliphan arjudamde pin bandok ne pin si ladak nangche-ek ma si alangtum video kuri pon ajar lo he. Lasi laso aphuthak abang asapso ning samse dochelo, laso aphuthak alam si nelitum lamklar kachipi nangkok athe ke lapu henlo. Ahok de mane nelitum office ke kabarak chenamlo. Office ke do thai ave ke chini hurlo sob kadokave ta. Lake staff kedo sitame office ke kabarak. Labang ke office ke barak ke sob theklong hur chini hurlo mati. Si laso aphuthak department ahin, department atum aphanta kachiningrilo, ba EM sir aphanta kachiningrilo, lasi prapjin pen nelitum aphanta office ahem lapen ke kejun alang abebosta abang nangklempi asonte si nelitum chiningri pon-iklo, staff hoi pen kachiningri pon-iklo. Labangso bill amen ke kopilo? Dak. Ladak, laso nanglitum non labang office amen ke. Parkup Soil Conservation Independent Center. Center. Te nanglitum labangso, nanglitum non laso office ahem kamuring sang aphuthak, abutai abutai nanglitum laso alo ta pale ponlo. Oh, alo ta pale ponlo lapen ke photo heihui ta nelitum pothailo. Division along palelo. Te nanglitum pen kopilo reply abang? Reply abang ke scheme dengpon nang pusi nangpubom he. Lasi committee an tong nang keklemji ne labang ne ta final ke nangthan ke kedai lo. Non nanglitum tongsekot pen la akehai EM sir Prabhat Chandra Taro alangli Soil Conservation along department ke alangli signature alo, to alangliphan kopilo nanglitum kachiningri ponji ke? Kachiningri kangtung ke lapu henlo, EM sir aphanta prapjin pen labangso office ahem mate asai ahem abang prapjin pen building abang nangkimpidet asonte mesenpo pulo. Lapen ke ladak staff atum kedo kethak asap so kasiksak docherlo. Ahem vanpiklo lake ho. Lasi latrine bathroom lahai hui ta mane ahenu si ke-onglo. Lapen kejun alang bihek ke non ako ta itum langroi lang pini asonsi junbomlo. Anke mo barikha, non barikha apor tangte ekdom han alang asonsi dokok kuti. Lasi kejun alang abang kasiksak thetan kangjang.